Ikan ada web song matau belai no training seli tongo. Mana sini kau bagi hinjago Mikhumo Haplok, English bagi elmi mushroom ba wolf mushroom hinjago. Mana scientific name ke ba science kau bagi mana hinjago Teritomycetes simperi. Tapi mau kasih kingdom tongo, a kingdom ni bumangka fungi ba fungi. Apa sungguh tu no Simon. A fungi ba fungi ro, bro ni jenis apa na ni je senamai maya. Tapi class inke Agromycetes and family inke Lumylacées ko tongo. Tabo kok kamus dia, Mikhumo Haplok, ni jenis ada ni jenis nama itu bahkan thangi fai. Hei deba, abang kau baik sang, nol kau say ni mano, hakor bising kan nol Mikhumo Haplok sopran no kena uri khong tong tong ani. Uri rok emon conditions namu je, climate ni according se Mikhumo Haplok rok kasai feminate. Tam ni ke boni kaisa faida tong, Mikhumo Haplok asai habising ni asai sakau phalang ke, abo belai no logo like 10 take 25 cm logo Everest. Apro bo phaila ke apani throw bo oxygen supply ke uri rokno mane pro kaisa help klai thangai tong aboni bangai bro ni nutrition method na hinjago symbiosis nok abo jotono saimano nutrition method tinta tongo kaisa ke heterotrophic kaisa ke autotrophic correct kaisa ke symbiosis te kaisa tongo je ke bangla kok bai mritojibi hinjago abo fungus rok besi kai je thijak bu phangrok ba animals rong ni thijak jaga asai brok thangai phemani ni jenis ajang to brok snamaya fungus ni jara kingdom to ne abrok no amhai ni jenis ajang no snamaya brok a thijak rong ni abon pustina brok nutrition na chawi brok grow ঠিক Mikhumo Haplok ba amhai but Mikhumo Haplok ni ketre ke kaisa alada ba betikram hinjago bono je boke symbiosis brok uri bai Haplok kaisa depend khai brok tongoi tong ab kaisa fungus ba fungi hinma ei nadi ko sengtini Mikhumo ka omona sengtini sungui sanai sengbo omono tang ke omoni ro kaisa belai no flavor unique flavor tong amna belai na ba thogo bang seng sanai je sanai jotano Simon